Video yathu lero tionesana mmene tingapangire kuti tikajambula chithunzi chizibweresatu mawu pakona apa mwina zina la foni yathu kapena mayina athu ndemosera nthawi tatene tionesane kuti matani. Ndi chimene mmayenera kuchita ndikupita ku kamera, kenako chachikulu uno chimakhala chokuti tipange switch kamera yathuyo ikhale yakumbuyo isakhale yakutsogolo, chifukwa kuti mafoni ena watermark amabwera ukakhala kuti ukugwiritsa ntchito back camera yokha. Ena inde zimatha kutheka kuti front ndi back zonse zimatheka, komano ena amabweretsa option yo ngati kamera imene tikujambulira ndi yakubakiyo, ndi make sure kuti kamera imene ili active popanga ma settings yo ikhale yakumbuyo. Kenako umapita apa pa settings, kenako maseseresa m'munsi ndikupita apa lemba kuti watermark, ndipo ti mafoni amakhala osiyana, komano chachikulu nchokuti mukapita ku camera settings iko mukangosaka umene alemba kuti watermark ndikuti apa mukachongerapo, ndikuti ngati mufuna kuti izilemba zina lanu ndikuti mukadina apa, kenako apa mukalembano mawu amene mukufunawo ndikuti tingolemba mawuwo, kenako ndopanga back, ndikuti apa tikajambula chithunzi chonche ndochipanga preview ndikuti chizionesano zina lathu m'munsimu. Basitu kupanga kwake ndikumene gogo. Ngati mufuna kuti mu videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tionanso video salira.